sma de fa. Jawel, bedankt. Nee. Efu yu bere, dan yu bere a yu partij dan. Oké. Meneer Malaki. Oké. De grootste verlosser, mijn redder bent u. Heb van u gehouden, maar nooit zoveel als nu. Maar nooit. Maar nooit zoveel als nu. Masra, wi e taki yu grantangi a momenti disi. Gado, a no de wan makkelijk momenti gi a famiri vooral. Grantangi Masra, dati yu e gi den a krakti, Vader, fu kan go doro den moeilijk dei disi. Wi e blesi den, Gado Vader, vanuit uw troon. Wi e proklameer lobi abra den. Wi e proklameer dati den sa de tranga, den no sa swaki. Den o de ede noiti, den o de tere, den o go na hei, den no sa go na gron. Grantangi Masra dati yu e gi den a krakti, Papa, fu verwerk a lasi disi. Èn wi sabi, Masra, dati yu de a Gado san pe trowstu mus trowstu, Papa, yu de uniek. Grantangi Masra, teki abra. Ini a nen fu Yesus. Amen. Ik wil van hier uit iedereen condoleren. Mevrouw Belfort, de kinderen, de familie, broers en zussen. De partij, ook de ex-partijgenoten, de voormalige partijgenoten, het Surinaams volk, de Nationale Assemblee. Mi wani bari wan krakti gi ala sma. Belly no ben de wan pikin boi. Belly, Tigri Barba, no ben de wan pikin boi. Èn te mi e taki so, a no e go om leeftijd. A e go om den sani san a man disi du. A legacy san a man libi gi unu na baka. Èn mi e bribi nanga mi heri krakti dati san wi si fu a man disi, wi o eri a man solanga wi e libi. Amen. Amen. God bless you. Ik wilde nog iets doen. Namens Telesur, hij deed altijd mee met de 1 mei trimloop, de 10 kilometer. Ja. Ze hebben speciaal dit shirtje gestuurd voor hem. Oké. Ja? Ja? Ja, dan mag u het zetten. Jawel. Jeffrey, ze geven je dit shirt, want straks zou je ook al mee weer doen als je kon. Dus alsjeblieft. Ai, na lolo nga de. Lolo. Alsjeblieft, schat. Waka mooi. Zo, graag stukken doorsturen. Ja, die kan ik het. Je mag het aan de zijkant zetten. Zo? Zijkant. Zijkant toe. Ja. Dan gaan we die grote hier. Nee, van jullie. Die mag ook aan de zijkant zetten, ja? Ja. Als dit hem weer tot leven zou kunnen brengen, zou het toch mooi zijn. Krinpati, opopati, koloku. San yu ben taki, yu ben paki en fu tru. Strei un no sa strei, un no sa frede. Gado de wi fesiman. Helemaal. Strei de strei. Un no sa frede. Strei de strei. Un no sa frede. Zonder hem gaan we door. En o lon samen nanga unu go teki den zetels. Oh yeah. Jawel. Disi na brumtu dyari. Ja, man. Disi na wan brumtu dyari. Lobi barba wi, tabu waka bun, resa bun. tan a bun, tan bun, tan bun, tan bun, waka bun, tan bun. Lobi barba wi, tan bun. Ile dan mi no, dan ma wan fabi bem dya tu. Wi no ben sabi. Den kon dya poti mi. Den saka tigri barba Nederland, dan saka den Engels, tijger, berber. Ja, zet een hartje met een, jawel. I love you. Zet een pijl en een boog. I love you. Zet een wong you letter hier. Karate man, hij was karate. In Jezus' naam.